Ndi na iwe. Landa munyinane Epafra, ndeumfwa. Asamane naikata muzenzelia. Satuntunga kamuchikulu pepe. Elo tumulekela aleya. Epafra, bushe cintu calungama ici kuli Yehova? Ee, cintu calungama. Lesa atupela fye fyonse ukwangasha. Ecine ndecipaya. Neshakwata luse. Nkashi yandi, leka twipushe munyinane Limoni, tumfwe ici cintu nga calisuminishiwa. Munyinane Limoni, twebe, bushe washapo shani palwa filengwa na Lesa? Mm, kwena naishiba kuficitika. Kwena naishiba fye ukuti fyonse ifyaisa mwi tontonkanyo lyobe kuti wacita inkaba ficili fye mu maka yobe. Nangu ni bamayo balikwata ubunkalwe ku finyelele. Nga balefwaya ukutupangila icakulya ica kasuba ica kulinda imibili, e lyo bamona iminang'u baloca yonse. Kanshi ndesuminisha ukuti fyalisuminishiwa ukwipaya ifilengwa na Lesa iciipayeipaye fye. Na kuba bamayo ba Gomere kuti balondola sana ili lyashi mu kushika. Katutwale uyu mulandu kuli bamayo ba Gomere. Ee, cena cilafwaisha kumfwa pa kanwa ka bamayo ba Gomere. Balatweba sana na kuba twalaipakasha. Umutende kuli imwe mayo Gomere. Bushe mwalinda bwino mu citumbasuba? Ndi umumi nga nshi. Na kuba, nangu mailo, ilyo akasuba kali ku buninino bwa kako, nshaleumfwa uwapwililika, ndemona ukuti nalimo umo uwa mu bangeli nantandalila. E uku kukoselekelwa namona. Cawama mayo, twaisanga bacikabala abalefwaya ukusambilila kuli imwe. Na kuba Epafra acileta ilyashi mayo. Bushe namulishiba? Nshilishibe bana bandi. Epafra, londolola umulandu kuli mayo, pantu elyo munyinane Limoni acilondolola nshacumfwikisha sana. Ndafwaya ukumfwa sana pa lwa filengwa na Lesa. Cawama mayo, kandondolola umulandu. Mwaishibapo shani pa lwa filenga na Lesa? Bushe calisuminishiwa ukwipaya fye ifilenga na Lesa? Ifi finononono fyapala ifinyelele, bamalinso, iminang'u, no cishinda. Mm, kwena, nga fintu Lesa Yehova wa cine aba, takatulenge aba kaele nga twakwata ubunkalwe, pa mulandu wa kuti ifwe ni fwe bakasunga wa fiko. Alafilomfwa bwino ilyo fyatumona fyamona taufipeye. Nabo bamusanshilofye baishishita. Nana na bacenda bekata, nakula batunga uti fyani, elo nabalekela baya. Ala ndomfwa bwino, talamutunga muzonzeli icani, elo namulekela aya, pantu icani cilafina. Bamo balafilwa no kupupuka, bambi balafwa no kufwa. Mm, mayo, keni twite shifwe Joramu, atupele ifilangililo fya citetekelo. Alishiba amalyashi ayafulilako mu Cipingo Baibolo, napamo kuti atwafwa pa mulandu uyu. Bushe te fyo nkashi yandi Dina? E fyo, cine. Cawamisha ukumfwila kuli shifwe. Ee, nangu nine ndesuminisha. Shi shifwe Joramu epo ali, kuti atulondolwelako pa kuti twaumfwa bwino nganshi. Mm, na kuba bana bandi, ine na ba wiso tulomfwa bwino sana ukumupekanishisha amalyashi ayawama nge fi. Na kuba, lekeni shinwe Joramu alete ilyashi mu Cipingo Baibolo ilingafunda ifwe bonse. Cikankala sana ukusambilila pa lwa filengwa na Lesa. Impongolo ili iyaisuka, nabengile mukwai. We mwina mwandi watemwikwa, na kuba abana nabaleta ilyashi. Lelo ine nacifilwa sana ukulondolola mu kushika. Na kuba nacishiba ukuti nalimo abana nabanteya. Mm. We mwina mwandi Gomere, bushe walanda ukweba ati wacishiba ukuti nalimo abana nabakuteya? Ee, efyo, pantu nshakwata luse. Mm, kwena, ukutemwa kwa kwa Lesa wa cine Yehova kulatusambilisha lyonse ukuti tulingile twakwata umutima wa nkumbu kabili tulingile twaba bakasunga pa fyo Yehova atupeela. Ne lilyashi tulasambilila inshita ne nshita. Nomba cawama pantu Lesa wa cine Yehova mu kutemwa iwe. Na ifwe bonse alete sambililo mu bana, apo waishiba ukuti nabakuteya, elyo nawishiba ukweba ati ulepaya sana ifilengwa na Lesa, utushishi utunono. Lelo Yehova asuminishe iwe ukuti ufunde abana besu nabo bakulileko kulwa bumupashi. Lyene tatwabalekefye, tulebafunda mu malyashi ayapusanapusana. Tata, bushe tamuleleta ilyashi? Yo, mwana wandi ndi mukwisa mukwangufyanya. Ndemipekanishisha ilyashi lyawama pakuti mwise musambilile. Tata, Limoni mwalimwishiba takwata inshita ya kwikala pamo na pa. Tulekabila mukwangufyanya mutusambilishe ulwa ici. Tuli abakabila nga nshi. Bushe cine namusuminishanya ukuti muli abakabila nga nshi pamo na Rimoni? Pantu Rimoni nalimwishiba, alalitemwa ukwangala. Nomba inshita shimo ishaba ngeshi Rimoni alingile asambilila ukuti ilyo Lesa wa cine Yehova alefwaya ukulanda ku mweo wakwe, alingile apeele inshita yakwe ku ntanshi ya kwa Yehova. Bushe Rimoni mwana wandi, taulepeele inshita kuli Yehova? Nakuba tata, ndi uwaipeelesha nga nshi pantu nane ndi uwakabila. Cawama bana bandi, ndeisa. Cawama bana bandi, mukulongana kusuma. Na ntulombe kuli Yehova Lesa wa cine, pakuti ilyo twala kupukula icipingo Baibolo, umupashi ututungulule. Kanshi, mwana wandi Dina, peelo ukutasha kuli Lesa wa cine Yehova no kumulomba. Ndemilomba bonse ukucefya ifyefu ilyo ndelomba kuli Yehova. Mwalinga ukutotela Lesa wa cine Yehova mu myulu. Tulengeni ukwishiba sana palwa filengwa na Lesa, kabili tukwata akatina kufyo mwacindika. Pantu mwe bene Yehova mwafilengele mu kupwililika. Ukulomba kwesu ni mwi shina lya kwa Yesu Kristu. Efyo cibe. Amen. Twatotela mwana wandi Dina. Shi Yehova, Lesa wa cine Yehova, atwalililepo ukubika ubwishibilo muli iwe, kabili no kulamupepa inshita ne nshita no kumulomba. Katulolekeshe pa kamutwe akanono akaletila Yehova apeela bukateka ku muntunse. Icipingo Baibolo Ukutendeka 1:28 pabe lyashi. Baibolo itila, kabili Lesa alibapaalile, Lesa atile kuli bene, fyaleni, fuleni, kumaneni pe sonde no kupanasha, kabili mube na bukateka kwi sabi lya muli bemba na ku fyuni fya mulwelele na ku fya mweo fyonse ifyenda pe sonde. Inshita ya mepusho ilyo tatulafika mu nama nkati bana bandi. Bushe mwaumfwapo cinshi? Kale kale nimbona ukuboko kuli Epafra. Epafra, bushe waumfwapo cinshi? Naumfwapo ati tube na bukateka fyoni fya mulwelele. Lyene nimbona ukuboko ku mwana wandi Dina. Bushe Dina waumfwapo cinshi? Ine ngumfwilepo tube na bukateka kumo na kwisabi. Awe tata naimya sana ukuboko mpaka Dina alanda yesu nacilapo kulanda. Ye, Limon, tawacilaumfwikisha. Baibolo yacilanda ati na kufyamfumiraho fyonse. Cawama mwana wandi, ala ampeele nseko kabili ampeela sana ukumfwa bwino. Epafra, Yehova alundepo ubwishibilo mu bwaice bobe. Bushe banyina mwaumfwa ifyo Epafra alekula umwana uwashilimuka? Ala nakuba luse lwa kwa Yehova no bupekanisho bwakwe, nakuba kuti alenga abana besu baba abapusanako, pantu ni Lesa wa maka. Cawama bana bandi, namitotela sana ifyo mwalandapo fyonse fye fintu Baibolo ilondolwele fye umwabula ukushako. Rimoni, mwisakamana mwana wandi, Lesa alikutemwa kabili Lesa namona ukweba ati iwe naufwaisha sana ukulandapo. Lelo katulande nomba palwa mulandu. Baibolo ya cine iletila ifwe tulingile twaba na bukateka ku fya mulwelele fyonse ifikulika ifya muli bemba. Mu bwipi Baibolo itile ifwe e ifwe bakateka wa fiko. Kanshi tulingile twakwata sana uluse ne nkumbu, ukulalangulukila ifya mweo, utushishi, utunama, ifikulika. Ala. Filomfwa bwino nga nshi ilyo fyamona ifwe fwe bantu filesubila ukweba ati tuli balwani ba fiko, lyene fyamona twapita fye umutalalila. Ala filamoneka bwino sana. Bushe mwalyelenganyapo ifyo cali ilyo Noa aninine mu cibwato kabili inama shonse shaishile kuli wene na o ali ni kateka wa shiko? Ndesubila no kumona ukuti napamo ifinama fyalitemenwe sana ukwikala na Noa. Bushe tamutontonkanya ifi? Tata, ili lyashi lya cishinka. Lya cishinka mwana wandi, ala fyalicitike. Limo ilyo icipingo Baibolo cilondolola, fimo fimoneka kwati fya bufi, lelo cine, ala fyalicitike. Ala fyonse fyaninine mu cibwato. Bushe mwalishiba ulupili icibwato ca kwa Noa cailesamapo? Na kuba tata mwalitwebelepo ili lyashi. Na kuba pamo nalaba fye. Kwena kwati ni pa Mount Zion. Bushe bana bandi mwalaba ili lyashi apa pene twalepitulukamo? Katweshe umwana munono Epafra nga kuti aibukisha ili lyashi. Bushe Epafra uleibukisha icibwato ulupili cailesamapo lintu fye amenshi yaposele mwi sonde lyonse? Ee tata, lupili lwa Ararati. Katutoteleko umwana munono Epafra. Twakutotela Epafra, ukasuke na kabili. Apa epo cailesama, ne finama fyonse ndesubila fyalimweneko ulupili lwa Ararati. Nomba nga Noa ali kasunga kabili no kwikala ne finama ifingi, bushe kuti twafilwa shani ulwa cene ukwikala kabili no kusunga utushishi no tunama utunono? Ala tacawama, Yehova tomfwa bwino ilyo twacusha ifilengwa na Lesa. Tulingile twapela umucinshi ku fyo Yehova apanga. Kanshi tulingile twakwata akatina kabili no kulaficindikisha sana. Bushe ilyo tukaba mu paradise, mwana wandi Epafra, ni cinshi ico ufwaya ukuyamona sana ilyo ukaba mu paradise? Ndefwaya ukuyamona zumbwe, ukuyaikatapo kolwe, pantu amonekapo uwacenjela sana. Rimoni mwana wandi, bushe cinshi ufwaya ukuyamona mu paradise lintu tukaba na fyonse tafyakaletina ifwe? Ndefwaya ukuya nina pa nkalamo kwati nine pali kabalo. Na kuba ine mfwaya ukuyaipusha Yesu ifyo bapangile ing'wena yalikatama sana. Na ine ndatontonkanyapo limo ukuti bushe Yehova cinshi apangile icing'wena? Ala tacimoneka bwino. Lyene lekeni tumfwe ku mwina mwandi Gomere. Bushe Gomere, ni finshi ifyo ufwaya ukuyamona mu paradise mupya? Nga kukaba ifya kupiminako, ine nkayapima umukoshi wandi abuluba ifyo walepa. Ala mu matontonkanyo yesu mwaba ifingi. Ifi fyonse fikaba fya lutu. Ala ku mulu takwakabe Zambeef iyakweba ati mukalelipilapo. Fyonse fikaba fya lutu. Lelo tulingile tusambilile ukutina no kupela umucinshi ku fyo Yehova apanga. Elyo tukayonena ubukankala bwa kwa Yehova. Bushe mwasambilila ulwa kupela umucinshi ku fyo Yehova apanga? Twasambilila tata. Nangu line nasambilila tata kuti nshilingile kwipaya ifilengwa na Lesa. Fyaba bwino nafyo kabili filafwaya umweo. Na mitotela sana pakulekelesha umwana munono Epafra alatasha Yehova. Epafra, tasha Yehova. Twatotela tata, katasha Yehova. Tamtotela Yehova, akutulenga ukwishiba. Lundeni pa kabili kuli ifwe. Lyoshiba ifingi ifya imwe. Mwi shina lya kwa Yesu, twatasha. Amen. Amen.